Assalamu alaikum, hello, how are everybody? Hi my friends, hello, zdravo, pozdrav. Smo fašizmu, ljubi vas, vaš brat, Just Raja, dobar dan, dobrodošli, dobro jutro, dobro večer, gdje god da ste prošli još. Tako se pretiče kod nas, samo dodaš gas. Znate dakle se javljamo u jednom jako mjestu, ovdje se znači objavljuje, evo vidite, jednim od najvećih kreatora zloa, recimo tom Pfizeru, kao što je bila ova grupa negdje tamo poslije, ali onda se osjeća, skontaš, madi je tu, sunce opali, nema, gledaj ovo, ili, znači, kako, da imam krila ja prokratio, da imam ali nemam, nego imam ovo što imam, onda barem eto to što imam mogu da nekako iskoristim, da bude lijepo i drugima možda, ili da se nekako dopuni, pa barem još jedan da se dovede čovjek koji se tako pita kako do Boga doći, kako doći do imama svog vremena, kako je naći čovjeka koji će traći istinu, jarane ovako je, nije babu dalo tako, ne, ostav to, kako hamio me stari udario daljinskim, po glavi, znači udario ga u štap, dobro, ovo je jedna od dvije, pogledajte koliko ova rupa iza mene velika. Znate šta je ovo? Ovo je predizborna kampanjska pizdarija prije 5 godina. 2-3 partije koje su ovdje uvijek u nekim partijama. Počupaju po šume i istorije po svega ovoga, obećaju da će tu biti najbolje mjesto za vatrogasce, no vatrogasci služe tamo iz posluženog doma, ovdje još neki treći ljudi koji veze tekstil nemaju. Bilo je skladište tipa za brodove. Da si ti nešto govoriš, jednom kao tu. Evo, što vi kažu u Srbiji čaci, pa i nama su došli da nam ovdje neke tribine pravi ovo ono. Samo neću te radnje, ba, ne znaš više niko ništa. Nema nijednog Matije, Šime, ne zna, Nojceka, nepno da je Savo, nepno da je Rane, da je Armin ili Mario. Mislim, kakve veze ima na kraju dana, ili čak i iz Venezuele, Filipo je, da, njega je ono žena. Dobro, to je druga priča. Uglavnom, ako vidite Filipa, ne mogu. Paću. Vidi. Science fiction. Snima. DJ Ziđa. Zemlje iman, dozvole neman, nije me briga, ziđat se spremam, ziđat se mora, dizat kuću, ne tribam nacrt, ni pomoć stručnu, krvi sam divlje, pa ziđan divlje, kažu mi ne smijem, pa ziđan bije, ziđat ću više od Himalaja, ima se para i materijala, ziđam bazen, ziđam saunu, nek cilo misto dobije traumu, neka si pate, jatre, kad se doma vrate, nek zovu psihijatre. Vidiš ono brdo s Oriću gaminom, i tu ću fino ziđat kazino, ziđat ću hotel di je bila šupa, makiju potpalit sa projektom od gupa, a tamo livo di je ono malo čisto, na tom isto ziđat ću disko, dovešću cecu, pa ću šnjon, u svoj se pa repit Dom Perignon. Ziđan jer se mora, ziđan se do mora, siđen šumu, punu kraj potoka, ziđan otoka, priko cilog otoka. Ziđan jer se mora, ziđan se do mora, siđen šumu, punu kraj potoka, ziđan otoka, priko cilog otoka. Balbage,
ziđaj, ziđaj, ziđaj. Gibaj, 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 gibaj. Šumu siči, siči, siči. Dupe miči, miči, miči. Živilo se jadno, živilo se bjedno. 7 dana tjedno od stoljeća 7. Hodali smo bosi mi dica u školu. Po dolu i brigu, po žegi i po snigu. Na dnu potoka u kuti od šibica stisla se cijela porodica. Nas 30 i najviše sam volija. Kad bi nas grija neko ko se razbolija. Onda sam reka neće više vako i ostalo pizija šakon. I ja ću ziđat ka faraon, dizat piramide, neka si vide. Golf terene s 1000 rupa, marine skupe, a meni srce lupa. Pa sviznemo onu lopticu sa čapom, pa iđen i ziđam pod nebeskom kapom. Ziđan, ziđan jer se mora, ziđan, ziđan se do mora. Ziđan šumu, punu kraj potoka, ziđan otoka, priko cilog otoka. Ziđan, ziđan jer se mora, ziđan, ziđan se do mora. Ziđan šumu, punu kraj potoka, ziđan otoka, priko cilog otoka. Ziđaj, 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 ziđaj. Gibaj, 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 gibaj. Šumu siči, siči, siči. Dupe miči, miči, miči.